Und sie hat eigentlich die Tappe so lang. Bäck, da fahren wir ungerecht. Ich kriege das! Ich habe nur geskippt mit dem Maul und höre eure Lobpässe. Karl an dem Eil. Das ist ein geiler Wettkampf in isländischen Ríkisstjórnin. Er hat tröttriða isländska efnahagslífið. Já, eini munurinn á hallandi rekstri og hallalausum rekstri er vilji stjórnmálamanna til að stemma stigu við skuldasönnunina. Að ræða feitan kosningavíxel íslensku ríkisstjórnarinnar fyrir komandi alþingiskosningar. Einmitt. Alveg rétt. Já, þá... Þetta er einmitt vandinn. Þessi víxel. Þessi feiti kosningavíxel. Bam, ég er með lausnina. Ha? Ha? Við hverju eiginlega? Bara við öllu. Hvað ætlar að gera? Hvað meinar við? Við ætlum að skera þetta allt niður. Skera hvað niður? Já, til dæmis... Náttúrufræðistofnun, veðurstofa, vatnajökull, samkeppniseftirlitið, nýsköpunarmiðstöð, tækniþróunarsjóður, fæðingarorlof, vinnueftirlit, landlæknir, hafnarframkvæmdir, siglingastofnun, vegagerðin, mannréttindamál, þróunarmál, alþjóðleg hjálparstarfsemi, æskulýðsmál, kvikmyndamiðstöð, Sinfó, íslenski dansflokkurinn, Þjóðleikhúsið, RÚV, Harpa, kvikmyndasafnið, náttúruminjasafnið, listasafnið, þjóðminjasafnið, raunvísindastofnun, Þingvellir, Hafró og Steingrímur. Skerum þetta niður. Skerum þetta niður. Hvers vegna þurfa þessi listamenn skapenning? Fáuð ykkur vinnu, það ekkert happening. Þó ég tali ekki þessa, aumingja sem dansa. Elsku litlu homarnir í vitlausum bransa. Hvað gerður þetta? Því að eina í lífun eru peningar. Öll list og leikhúsbækur eru blekkingar. Hvers vegna eru þessi söfnen á til? Það eitthvað sem ég ekki vil eða skil. Skerum þetta niður. Hæ, ég var tók fínu íslenska dansflokki. Nei. Skerum þetta niður. Já, ég ætla að sækja samgangsstyrk fyrir börnum mitt. Ég er búinn að tala um þessi. Samgangsstyrk. Hver þarf styrki þegar þú átt pappa? Hann er svo ríkur að ég þarf ekki að labba. Af hverju þarf ég eiginlega vega gerðina? Hún bara fyrir alla sveita merðina. Vinnu eftir lið. What the fuck? Eina sem við þurfum er Sjálfstæðisflokk. Stopp. Er það búa? Snáa við vinstri græn. Menningin á Íslandi ekki fyrir alla. Hún fyrir rík og flotta sjálfstæðis kalla. Við viljum stofna litla elitur hér. Hverjum ekki boðið? Jú, fucking yeah! Já, þú búin svo bastra í borgarleikus. Nei! Skerum þetta niður! Íslenska ríkið hefur hækkað framlög til þróunaraðstoðar. Það mun gefa milljónum glórsoltinna barna lífsviðurværi í hörðum heimi. Skerum þetta niður! Ríkið að stela mér, fátæklingur hvað að þig? Hvenær allar vinstri flokkar mér að fokkin segja? Hendu mannréttindamálunum beint í ruslu Palestína, hva? Ha, það er nú meira prullið! Hafrannsóknastofnun að fokk í okkar kvóta. Ég þarf þessa peninga til þess að njóta. Arnarnesi mitt ekki ókeypis. Minn en tíu sem bergi bara skipulagsslys. Skipulagsslys. Dabbi Þorláks er sko maðurinn. Hann hefur meira almætti en faðirinn. Síðan kjósum við í formanninn Bjarna Ben og siglum þjóðarskútunni í skuldafen. Frjálsmarkaður, enga væðing, ekkert orlof, engin fæðing. Skerum þetta niður. Ef við lítum á hitasíði þá sjáum við að það heldur áfram að kólna hjá okkur. Hittir verður svo nála trossmarki. Veðurstofan hún spáir aldrei sól. Mikilvægast að koma og dabba réttan stól. Afi minn var ráðherra, ég kemst bótt þetta þing. Á ráðherra stólnum, ég sit með þetta bling. Hátekju skattur, lækkar okkar stall. Kaup allar svall, frálsingur fjall. Hvað að gera þetta maður, ég bý í 100 eignum. Skerum þetta niður. Er þetta fokkin trefitt sem heldur að hana? Nei, þú er þetta niður. Og ég er þetta út að pissa. Aum í vestu bæ. Áttu gerna á fjeli. Skerum þetta niður. Er þetta að því? Þess þetta er spennt. Skerum þetta niður. Þetta er ekki aðeins. Ég búin að hátíðis með þér á arkinn. Skerum þetta niður. Ég elska kleinur hring. Kópavogur. Okkar þér. Hvað er þetta kleinur hringmaður? Ég fæ mér rjúpu í júní. Bjarni Ben er svo myndarlegur. Þetta er flott. Já.